Kita cek dulu ya keran air ini. Ya, airnya kencang. Coba kita cek keran yang lain, apa kencang juga. Kita cek. Nah, kencang ya guys. Alhamdulillah airnya kencang. Ya, bisa dicek. Itu dia. Coba kita cek lagi ke atas. Apa sebenarnya rahasia kenapa airnya bisa ngalir kencang? Coba kita cek yang ini. Kencang banget ya guys, seperti pakai mesin. Nah, sini saya mau kasih tahu rahasianya. Kita pakai sendal. Masih berantakan ya guys, belum beres. Kita naik lantai paling atas, kita cek. Nah, ini dia guys rahasianya. Jadi kalau mau kencang tuh kita harus pakai pipa yang besar ya guys. Dari atas nih, terus ke bawah sono. Jadi kalau mau lihat keluarnya nih ya guys. Wah, besar kan guys. Nah, ini kalau untuk cuci tangki ya guys. Terus ini kenapa kita kasih pipa ini guys? Nah, ini adalah lubang udara guys, supaya gelembung angin keluar dari sini guys. Jadi air mengalir bisa betul-betul kencang. Kalau nggak percaya bisa dicoba ya guys. Nah, ini kita bikin tempat untuk persembahan. Tuan rumahnya minta dibuatin seperti ini ya guys. Tapi masih dalam pengerjaan. Itu dia guys. Jadi itulah pipa air yang tadi. Nah, ini untuk kamar mandi bawah. Itu yang sono itu guys. Nah, itu untuk kamar mandi yang paling bawah. Meja kompor semuanya dari pipa besar dulu, baru kita sambung dengan pipa yang kecil guys. Nah, seperti ini pipa kecil-kecil kan guys.
nggak nampak guys. Orang tahunya pipa kecil, tapi di atas pakai pipa yang besar supaya keluarnya juga bisa besar. Ya mungkin untuk sementara itu dulu ya guys, review dari saya. Oke, terima kasih.